Kaseng Khasi Students Union menhak arpau tarik ulber arjar arpulai kelap lai pejba ia ke dokumentari film kebalai thu sepang ke jingnya tengku jinge jong kaseng nadu belas dang banseng ye ketika kenhun kisamla pulih. Ha ketika jing pelai pejba ia ke film dokumentari ke babatai hadu khatsan bat khandru telik momer ha ke jingile jong gidkhot kaseng ya gitu gibai le persya ia ke jaj penriu hanyong trem. La pelai pejba ia ketika film dau ba J Basan baru ba Michael Sim kibedi kinong kitkam kibarim jong ketika kaseng. Ha kebalai don langru Presiden Bamanta usamla Lambok Starwell Marngar usamla Donald Taba bat kumjuru kinong mikmat paiba. Aku berhenti ni student, berhenti lah sergi ni. Ngatrai lapat asli. Ingat sekolah belum koi, beli ngai ni nuksa. Bakung kejai beri udah pak. Idon kampung kecil terelang, kapten kirang ba bat kilong kumi. Kisamla kante, kisamla senang. Puntulon yang kam yang ni kalau keluar kia Jogo Union. Dan don rot koi, ba dapat jimut kita hat abaskan ba ya kani kabalolong manta ke institution ke KSU ke KSU tangka organisation mereka ada di institution kabasutan along ba nila seibun di rusta kiri Syampang di Noyalam haki assembly di district Council bagi kerman bahak apa kesini bahada kimla syu kini di badan mentaban penurlong di kejingan lord jong paipa naga mentah kalawai jong kari bekerja pendriu ngathalai kat sepoi kapol baka KSU kan sahab di bansai nalagi ya kita kinong yalang kibar penurlong ya kijing anglon yang kikon sebelah nakaliang jong asinat na ay ka jingkit o kituyang baka nongrim na bako santam yung ka KSU o kapol pangiseng kalong manpet ya kalaway yung kisamla puli manda kajing puli I kumakalan ng hiyar nomor pangila kedat yaki issues jong ka student movement ni kadai lingkong nagabanta bansay yakin samla puli kiba kenjo siya kedan kiba sejero kiba undai bang isu long kumalong mentah kiba bon kinong ikai lani kinong penyar ya ki college bagi universities ide di Banabar kerpat ba nampak ni ka komiti ke pemerintah jang KSU kan ai por ban ya la menjadi kon sabla bagian penur por hadi jipule ki joki